Cov no peb tuaj noj su na, tuaj noj su ntawm dab kev ntawm no. Tuaj noj su. Peb tuaj txog kev tshuam na, ib txoj pais rau Looj Ceeb, yuav pais rau Looj Ceeb Xam Thoo, ho ib txoj pais rau Thoob Hab Thoob Khu, kev ncaim ntawm no lawm. Peb kuj muaj ib co kwv tij neej tsa Hmoob nyob ntawm no muag khoom muaj tab laj. Ntawm no, cov no thiaj tseem peb cov tab laj Hmoob lawm. Peb yog Hmoob Vaj los zoo siab os, yog li os. Qhov no kuj yog peb cov kwv tij Hmoob Vaj ib yam na. Cov tab laj ntawm no yog peb cov kwv cov tij sawv daws peb tuaj mus ua tshoob txog no peb kuj noj su qhov no peb mam li mus tau. Ib co nyob sab pem no thiab na. Nim no qhov txhia chaw kuj muaj Hmoob nyob txhua nrho lawm thiab, mus qhov twg los tsis ntshai lawm.